Happy birthday to you. Happy birthday to you. 60, 70. Hello, ripengrang. Rimchaksotaia ia chingni gitalgipa video-na. De mingde da·alde chinga uncle-ni birthday dongana, uko abibani okamatna chinga re·baa, ian chingni abi, ia maimachim secretary ong·achim, daima da·ode bia kam matchotaro. Daima retired ong·jok bia, daima da·ode uan, da·o dakomna, dakoba chade, da·ona kringan retired ong·oba ong·kuengaro. Daimina, da·o chinga re·angenga birthday-chi okamatenganakon prayer dongana. Demina da·o joljol na·sona video-ko mesokanggen, ia gift ra·ahana uncle-na. Katachim da·o na·sona mesokatenggen nokne. Ian aiba jokongo. Abiba ang rapong nang bro. De, da·o bijring ong·enga, Shillong-ode bijring ong·enga an·senga. Oe, ong·bibinga, ong·sidongso bijring ong·enga. Ian aiba jok. Dakemina ripengrang, da·ode nok, uncle-mang nok sokaha, sokeming golpogipa golpotokengjok, da·o gilja ka·na a·bachengkuja, da·o gilja ka·na a·bachenggenok, deming ianon decoration ka·giparangba wakai na·song nikatna gita man·gen. Dakemingde uan da·o gilja start ong·aigenok, gilja ka·akode na·song mesokatjokatjok, dakemingna joljol na·song video-ko niaikujok. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear uncle. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you, dear uncle. May God bless you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, dear uncle. Happy long life to you. 70 clap. 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Thank you. Okay. Hi. Okay, thank you. Okay. Anga iakode Chrisley nika. Thank you de, youth-rang. Yo, napo. One, two. Hello, hello, everyone. Oh, ya? Focus ka·e, ka·ada na. Ha? Ia video-ko? Second round. Aduh, aku. Ini apa namanya? Zoom HP sawe. Na·ara? Third round. Iara? Dapil cha·ani bua, nako. Anga an·tangode don. Happy birthday to you. Nako dakata ian aro birthday. Jagringan, jagringan, okha dongba hana. An, an, nako.